agxini kum. Yho! Ibuhlungu kodwa indlela asiphilisa ngayo umama apha ekhaya. Kodwa imini yakhe inye, ndisitsho nje nguNozala. uNozala akafungelwa. Kodwa hayi le ayenzayo. Kowu, wamka nalo mbane. Noba uphelile. Mandike ndithathe imitha number phaa ebhokisini, ndikwazi ukuthi ndiyothenga umbane noba ngowe-20 rand. Yawukonela isuphu noko. Hayi man, akuphelanga mbane apha, qha umkile. Imbi ke noko lesiyenziwa ngu-Eskom into.